Sanine, thaikum leng thiujiu, thaikum leng karaibo thiujiu Tingwang chiubo lamga haise aliu makhiam cham khe chiujiu, makhiam sujiu bambo-e. Palam sum chiu maksai, Sunday masum haise aliu makhiam mide. Thainai pamadaibo thiujiu Tingwang gu rili chiubo lamga aliu makhiam cham raleng kam khe. Tingwang lamga aliu makhiamjiu kabam haisiniu kasan sisan lu mak bam tade, kasan singjiu wa katikhai sunbo hajiu bam tade. Aliuniu malumjiu kabambo, kahumjiu kabambo Rawang haise saolo chiubose aliu maningtao lan khe chiu-e. Chiujiu aliu Rawang tu, aliu Rawang se aliu Rawang pi thiukhai lanjiu, Charawang tu pi Charawang thiukhai lanjiu, aliu malum chap kating khai lan khe kachiubo gu machun-e. Siniu wa kasan sijiu katikhai lan makjiu bam tadi, kasan sijiu naliu sina lan makjiu bam tadi, Tingwang haise saolo, Tingwang haise aleng saolo, Tingwang haise naleng saolo kachiubo sira aliu maniu kaloi leng khe. Tingwang tu siboniu withu-e chiubo lam aliu raiboga dinkhai mide. Sibo sai paniu madukhaibo makjiura patu silu lakge chiujiu, paniu mai hina khuga madukhaibo, nkiujiu madukhaibo, khatdi Tingwang ladkeng Bible ga paniu madukhaibo lamga phui mide. Chiujiu haidung kang hai dinkhang mibo gasiniu, aliu Tingwang tu sisan bamma, Tingwang khuga mana wangsan bamma kachiubo sira maniu khai ni-e. Chiujiu sise, sibo question se aliu khuga pibam khe, pibam khaijiu nking bam khe, khatdi tadkhanglambo ningkam, khatdi khanglambo ni, chahiu, haibo ladbam ga ni aliu makumjiu bam khe. Tingwang gu rili. Chiu maksai Tingwang se dechiubo lo chiubo se aliu phui khe. Naikhat nia, thainai nia phuikam rabo makge. Aliu chamai karingting thiujiu, Tingwang chiubo lamga, Tingwang gu rili lamga phuijiu, phuikam rabo makge, sikam rabo makge, pamalan thiulu lakge. Khatdi aliu phui sui katang, kasia chiujiu aliu phuikhang khe, phuikhangjiu, naliuniu kasibo di dintang kamakbo bamsude, khatnia naliu chiutao tai kamakbo chiutaobo di bamlu wi-e. Chiujiu Tingwang gu rili chiubo lamga hai thainai leng karaibo pacheng chiujiu palam mangiu charuk haise phuira leng kamkhe. Isaiah padum 55 gu paren 8, 9 ga Isaiah chapter 55 verse 8 and 9. RAPIU niu din-e, alungchun hai naliu lungchun kum makge, khatdi agu npui hai naliu npui gasu tamme. Tinggen siniu kadihpiri suang kungkiubo kumjiu, anpui nai alungchun hai naliu npui nai naliu lungchun suang kungkiu-e. Character of God. Achiu maksai kasiamniu attributes of God chiujiu dinne. Chiujiu karaiga naliutu pi maningtao khai mibo kum, dinkhai mibo kumjiu, haise, Iniu silubo, akhu gasu padbo makge, aningting gasu padbo makge, wa kasi maidung khangniu rao pakhaibo, dinkhaibo, chiujiu aliu din chari lanjiu bambo-e kachiubo si aliu maningtao khe. Chiujiu thaidaora ariak haise pampang thin ta mide. Internet haise kakeng kathinjiu bam mangiu khaijiu bamme. Chiujiu bible.org ga haise phuikhaibo sui-e. YouTube ga Bible Project haise phui sui-e. Katam tam di keng khaijiu bamme. Chiujiu hainia haise chiujiu dinlubo din kaloi khalanjiu bambo-e. Tingwang lamga chiujiu wa kasi maidung khang, preacher wajiu khang maidung khang dinkhaibo di bamme. Sikumbo di aliu kingbo sui-e, kingjiu aliu phui kadabo sui-e. Raiboga Tingwang gu rili chiubo lamga dinkhang ne, dinkhangjiu Tingwang haise hiupuina-e, Tingwang haise mahiu-e chiubo, God is spirit chiubo lad tu-e. Tingwang haise hiupuina-e, haise masanbo hiupuina-e chiubo simania hiupuina chiubo kasiambo, H kasiambo se. Aliu chamaina kum makge Tingwang haisira. para kadampao-e. Chiubo si aliu sisi maningtao khe. Chiujiu haibo Tingwang haise hiupuina-e. Khrista niu maipui khat khuga katikhai-e. John 20 gu 24 ladbamse. John chapter 4:24. Tingwang sira hiupuina-e, khatdi patu kahumai siniu hiupuina ga khatdi majiboga patu kahum rabo-e chiu-e. Khrista niu Tingwang haira hiupuina-e chiuboga, hiupuina chiubo haise detulo. Haiga, sibo gu ramba sira Tingwang haise mipum makge chiubo-e. Luke 24 gu 39 ga, aphi apen phuilo, haise I-e, atu wangjiu dikhailo, palamra paliuniu atu ngaobo kumjiu mahiu sira patia khatdi para thiu makge, chiubo ladkeng haise. Mahiu sira patia khatdi para thiu makge, chiubo haisi tu-e. Tingwang haise hiupuina-e, mahiu-e, chiubo ramba. Haise Jesu niura Tingwang thiujiu bam tadi mipum thiujiu lungwang khai-e. Chiujiu pagu lungwang khaibo haisira pageng bam masai suijiu, aliu chamaina tu rankhai raleng pageng bam masai suijiu lungwang khaibo-e. Chiujiu lungwang khailujiu aliu chamaina mipum kumjiu pasai khailujiu ringsu lan mibose racham se aliu si-e. Nkham, kham tienjiu bam tingga pa chiujiu ngutlu-e. Sise ringsu lan mibo gu pum. Chamai kathiubo mai, chamai thiujiu bam tadi ringsu lan mibo lunse sisi-e chiubo si aliu maningtao khe. Chiujiu sise Tingwang gu mahiu kathiubo, hiupuina kathiubose, sibo meng gase aliu makum khe. Tingwang haise mipum makge sai, dechiubijiu paphi paben maksai papum pani mania wajiu khattu din kata khaijiulo, chiubodi aliu phuiu si-e. Bible ga phuisai, Tingwang niu ngao-e, Tingwang niu si-e, chiu-e, Tingwang ratan-e, chiubo rachamse, chiubo ladbamse kengkhajiu raokhaijiu bamme. Tadpadbo 33 gu Exodus chapter 33:22, 23 chiubo gase phuisai, Tingwang niu Mose masuangga tadken khaibo, papum thiujiu ra ngao makbo, chiudi pasai pasuang thiujiu bambo, chiubose sibo ladbamse ngao-e kenlakde. Haise aliuniu patu khatdi pagu katikhaibo silura, chamaina lun thiujiu aliutu din kada khaibo-e, maksai katikhaibo-e. Pakumbo maidi haboga, Tingwang kumbo mai haboga, palamga siwira, palamga katikhai rabo jaise ha-e. Chiujiu pagu lunlungse aliu chamaina gu lun situ phui kada lujiu aliutu katikhai-e, din kada khai-e. Chiudi din kada khaijiu bamdi, bambo hinaniu palam din tathui lurabo makge. Siwi lu raleng-e, Tingwang sira Tingwang-e, aliu chamaira chamai-e. Din kani dinjiu bam tadi, din kada kani din kadajiu bam tadi, sibo aliuniu dintang sitang lurabo makge. Chiudi haiga aliu sisuibo kachiubo sira Tingwang haise hiupuina-e. Chiumaksai wiga, Luke gu ladbam kumjiu Tingwang haise mahiu-e. Chiubo si aliu raiboga maningtao khe. Paniabo thiujiu, pa mahiu thiubo saisuijiu, mipum thiu makbo saisuijiu, patu haise aliu ngaolu lakge. Patu ngaolu lakge chiubo ladbam ga John 1 gu 18 ga raokhai-e. Mai khatniudi Tingwang tu ngao makge. Pumlibo Nahpiu, Tingwang tu maluang bambo paniu patu pisikhaibo-e. Chiu haise Jesu Khrista niu Tingwang haise tu pisi khaibo-e. Daniu aliu phuipeng mide, Jesu niu dinne, atu ngaobose, Apiu Tingwang tu ngao mibo-e. Chiubose aliu din mide. Chiu sisi-e, Tingwang gu lun haise Jesu Khrista khugase bam mibo-e. Tingwang se chamai thiujiu panahpiu Jesu Khrista thiujiu lungwang khai mibo-e. Pagu lunlung, pagu chamtan hina patu ngao makjiu bam tadi, paladkeng ga rao karabo hina chiujiu raokhaijiu aliu kenjiu bamme, makumjiu bamme. Haise Bible Tingwang ladkeng haise. Chiujiu chamaina thiujiu pa Tingwang nahpiu thiujiu bam tadi, Tingwang tu ngaobose Jesu ronna-e. Mai khatniudi Tingwang tu ngao makge. Tingwang tu ngaobo karaiga Mose niu ngaobose pasai wameng thiujiu kamuang thiujiu ngaobo-e. Khatdi katam-tam maidung kang siniu maza thiujiu, maksai chamai lun thiujiu ngaobo-e kachiubo si aliu tadmibo ni nai phui mide. Siniu Jesu khuga ronna aliu masanjiu Tingwang tu silune. Wa kaky gasu aliu siwi diak rabo hai-e, Jesu khugasu ronna-e. Chiusai, Jesu tu lukhai lujiu, panai ntan chamjiu lungbo ringting si-e. Tingwang tu ngao silak bamdi, pawan pabam saisuijiu, chamainiu sisuibo jai tamtamboga Tingwang niu patu ngao lenkhai-e chiubose Bible ga kengjiu bamme. Kalu kasia chiujiu dinkhang mide. Isaiah ga, Isaiah niu Rapiu tu ngaobo se padum 6 gu 1 ga raokhaijiu bamme. Tadpadbo 3 gu 2 ga chami puang thiujiu Mose khuga lenkhaibo se ngao-e. Chabang cham 18 ga Abraham niu ntaojiu bambo se maipiu khangsum thiujiu wang-e, chiubo sidi aliu ngao-e. Sigasu ladjanmai Judges racham gase phuikhang sai Gideon khuga de maza thiujiu Tingwang se lenkhai-e. Maza thiujiu Tingwang se Gideon khuga wang-e chiubo si ngao-e. Chiujiu kumbo katam-tambo kengkhajiu ngao raokhaijiu bamme. Jesu Khrista lungwang maracham di sijiu bamme. Kasiamaidung khangniu palun walun thiu makjiu bam di chakhuan ronna chiubo di bamme Paul racham ga. Maksai Zechariah phaimiu kakung tuang paokhaiboga. Chiujiu Tingwang lun ngao makjiu bam tadi, Tingwang niu pazai katam-tamga paokhaijiu bamme. Masanjiu khatdi kanambo sira Jesu Khrista thiujiu lenkhaibo si-e. Tingwang haise hiupuina-e, siniu patu ngaolu lakge. Chiubo ga aliu thoi palam nia thiujiu phuimiboga nde silubo bamlo. John 4 gu 24 gu ladbamse aliu phui mide. Jesu niu dinboga haibo ramba haise degu lo. Lungchun masanjiu, majijiu, khatdi lungchun singlamsu patu kahum ra-e, chiubo-e. Tingwang tu kahumbo haise Jerusalem rakyga maksai Samaria lad makge, pabam lad makge. Para kathiubose pabam makge, nahiuna nalungchun ga-e chiubo-e. Pabam pageng ha-e chiubo ra makge. Chalui thiubam di, tacham kawi, amun sijiu, wan dingtingjiu dinbamde. Agu sienlan kabambo wajiu pipad bamde, charaky ga ntao bamde, kahumbo lungchun bam makge di sui-e. Sihina kambamdi, nalungchun, alungchun, maji mak bam lubo-e. Chiubo sidi haiga Jesu Khrista niu Samaria mapuitu paokhaibo ladbam se ngao-e. Chiu sibo ramba-e. pabam suang nalungse para thiubo-e chiubose haiga maningtao khaijiu bamme. Matthew 15 gu 8 ga Jesu niu Pharisee maitu haichiu dinkhai-e. Maidung siniu paliu munpuang nai muntainiu atu chakhuang thiu-e. Chiudi paliu lungchun sira akhugasu diu-e. Chiudi naliura Pharisee kummai, Pharisee mai kum midulo chiujiu Matthew 6 gu 1 gase katikhai-e. Charuang ga maidungniu ngao raleng naliu gu tacheng ngamse kamlin tulo. Naliuniu haidungse charuang ga kamsai, tinggen lam bambo naliu Piu khugasu tathuon wadi tao lakge. Sigasu niabo Corinth mai 9 gu 7 ga Paul niu pipad lamga katikhaibo di haisi-e. Tingwang haisira mahiu-e, mipum thiubo makge. Aliu chamaina lungchuntu phuibo makge. Aliu chamaina gu pale lamtu phuibo makge. Chiudi aliu lungtu, aliu lungchuntu phuibo-e. Siniu aliu gu kahumbo, aliu gu pipad hinase aliu lungsing lamsu patu kahumbo thiujiu, aliu pipad nijiu pipad ra-e, aliu kahum nijiu patu kahum ra-e chiubo-e. Pahang pachangjiu kahumbo alungchun gasu padbo-e. Tingwang haise hiupuina-e, hiupuina jaojiu aliu patu kahum ra-e. Tingwang haise hiupuina-e chiubo aliu lungga bamme sai, Tingwang haise chamai thiujiu pabam khatruna ga bambo Rawang makge. Chiudi hiupuina-e, pabam hinaga bambo-e, sikam ngaokamjiu bambo Rawang-e chiubo lungchunse akhuga bamme sai, sisiniu atu pi maningtao khai tantan bamsai, aliu patu kahumbo jai, aliu gu malum hinadi kam kali khai rabo-e. Aliu gu kahum haise pawan kam machang, pabam kam machang, pabam hinaga mirabo-e. Charaky ga ronna aliu patu kahum lakge. Aliu paky, aliu ky ga wangdi patu kahum mirabo-e. Aliu ngambam ga wangdi patu kahum mirabo-e. Aliu puitad thiujiu bam tadi patu kahum mirabo-e. Chiubo siniu aliu thainai charaky ga ronna Tingwang bamme kachiubo si aliu lukhai mitukhe. Charaky gadi Tingwang bamme, aliu tadkhaibo bam machang, pabam hinaga di Tingwang se bamme. Sinai chang paniudi aliutu pawan kam machang naga pabam hinaga maluangjiu tadjiu bamme kachiubo di aliu maningtao khe. Siniu chunwijiu bam tadi, aronna bamsajiu manang ping ping manangbo wan wangjiu bam tadi, Tingwang bamme chiubo si, Tingwang aliutu maluangjiu bamme chiubo si maningtao khe. Siniu Tingwang leng, Tingwang niu aliu gu palen lamtu phui makjiu aliu lungtu phuibo-e sai, Tingwang leng withubo pirabo-e kachiubo di aliu maningtao khe. Abel nai Cain rachangse aliu si bamme. Cain nai Abel gu pipad. Khatdi Levi kicheng ga, chara khu wang mating ga, naliu gu thuonkiu padam, naliu gu raithubo, alin tara, simaksai kariu dam piboga, naliu mao kuak khai raleng, kalen pi wangboga, withubo, pazam para, kahabo khaorui khaona chiubo-e. Siga, dibo kasiambo, kabui lad makge, kami lad, kamiria lad makge. Sikumbo ha tadi, ha nang saidi, makhao aphina tadi, nthingna tadi sui-e chiubo-e. Si hajiu bamga, wibo kachiu kasak thiujiu, tarwa thiujiu pipad rabo di bamme. Siga kadibo kasiambo lad makge, aliu lung kamipui gu pipad rachangse aliu si bamme. Chiujiu aliu Tingwang tu kahumboga tadi haise aliu maningtao khe. Tuhoi kenla de chiujiu Malachi 1 gu 6 gadi 10 haise aliu gu assignment thiujiu kenkhai khelo. Malachi chapter 1, verse 6 to 10 haise assignment, reading assignment de, paleng paleng kenkhai khelo. Chiujiu, haibo gu madan maksai haise Tingwang niu lunglian khai bibo chiu haise, panahpiu pumlibo khangkhat nabo situ aliuleng pikhai bibo-e. Pagu withubo kalense aliutu rankhai raleng pikhai mibo-e. Tadpadbo Exodus chapter 20 ga, chamtan kariu gu ladbam gase, atu makbo kakira tu kahum mane chiubo-e. Haise patu kahumga aliu maningtao raleng bamme. Tingwang haise hiupuina-e, aliuniu patu ngao si lakge. Chiudi para aliutu ngaojiu bambo-e. Aliu lungchun hina sijiu bambo-e. Aliu lungchun tura para, aliu lungchun tu pa phuibo-e. Siniu, aigu kahumbo haise dechiulo chiubose aliu phui kaloi-e. Thainai haise, aliu patu kahum maki hangga, patu kahum raleng wangjiu bam made. Aliu wangjiu bamse patu kahum ni siakjiu wangjiu bam ma. Chamaitu kamdin khai raleng, i charaky tadbo-e chiubo gu, alungchun matha raleng jengsu wang ma. Maksai Tingwang tu kahum ne, Tingwang tu i akaphi manai, agu phumling manai, kahum aruang ne chiujiu wang ma. Sibo gu lungchunse aliu makum kaloi leng raleng, phui katin raleng pageng bamme kachiubo si maningtao khe. Pachali chiujiu dinkiu rai khe, dinkam laksai chiu ta mirabo-e. Pasumbo chiujiu Tingwang haise chamai-e. Tingwang haise chamai-e chiubose i danai maniu-e. Maniu raleng chiujiu katingmaidung aruang sai i maniu ne chiujiu tadbo-e. Chiujiu dinkhang maga, maniu mak bamga, chalad chiujiu dinkin wangboga, God is a person chiubo ladkengse, Tingwang haise chamai kathiubo khatle chiubo ladkengse thinpiu-e. Chiumiboga o haise wa kaky bamsui mak thade, aladkengga chiujiu ira lukhai tami. Chiudi, sune, God is a person, person chiubo gu ladkeng masan siakjiu bamme saidi sune, chiujiu atudi dinkhai leng khilo, khatdi aliudi sisan raleng chiujiu din chari khai leng chiune. Chiujiu haiga Tingwang hai chamai-e chiubo ramba haise English ladga God is a person. Ja, aliu chamai kumbo-e chiubo gu ramba-e. Chiu haise aliu kasia maning tanwang raleng bamme. Haiga Tingwang haise chamai-e chiuboga, aliu kalu sira karaiboga, Tingwang haise hiupuina-e, mahiu-e chiujiu dinpad mibo-e. Chiudi haiga i paladkeng kaky maning pad makjiu chamai-e chiujiu thinpiujiu bambo-e. Parambara English ladga dinsai, God is a person. Haise chamai kathiubo-e chiuboga, chamai chiuboga mipum tu makge. Paniu aliu nai npaojiu alamjiu bamme, paniu ngaojiu bamme, sijiu bamme, pagu pumtan bamme, kangambo bamme chiubo gu ramba haise maning khailo. Tingwang niu chamai kathiubo gu lunlungse, Chabang cham 1 ganiu 1 gu 27 ga, paniu chamaina tu damkhaibo gase ngao-e. Dechiu raokhailo. Sichiujiu Tingwang niu chamaina tu pakum kapjiu, pakum kapjiu chiu-e. Aliu chamaina haisitu pakum kapjiu, Tingwang kum kapjiu damkhaide. Paniu npiumai khatdi npuimai tu damkhaide. Ja, pakum kapjiu damkhaide chiubose npiumai tu ronna makge. Chiudi haigase paniu npiumai khatdi npuimai tu damkhaide. Haise aliu chamaina gu mipum kathiubo ladtu makge. Chiudi wibo pagu tingkam, pagu kangambo, paniu sibo ngaobo, sisi gase phui kada khailo, maning khailo chiubo si dinkhai-e. Tingwang niu chamaitu palun kum kapjiu damkhaibo jengniu, chamaina lamga siboga Tingwang tu, chiumaksai Tingwang lamga, Tingwang gu lunlungse aliu kengjiu silune. Chiudi haigadi aliu maningtao khe, Tingwang ra Tingwang-e, para kadampao-e. Aliura chamai-e, pagu kandam-e. Chiujiu aliu chamaina tu phuiboga Tingwang gu lunlung silune chiuboga, aliu chamaina haise Tingwang gu rili, Tingwang gu lunlung lunglim pad kam bamme chiubora makge. Chiusai aliu chamaina khuga Tingwang gu rili, Tingwang gu rili de silubuibo bamlo. Nuan tienboga Tingwang palung pomme, na, Tingwang palung pom si, aliu chamai kumjiu Tingwang di palung pom sibo-e. Dejeng nilo, Masanbo Charao 8 lui 7 gu 11 ga raokhai-e. Kaky-ky gadi kengkhajiu bamme yo. Paramba haise, Tingwang hai tacheng matipbo ladjan pao-e, sichiujiu tacheng kasamaitu sajai pi-e. Haiga haise palung pomme chiubo gu ramba-e. Aliuniu masanbo khatdi majibo ringting lungsai Tingwang pachun wi-e, pachun kimme. Sirona makjiu, pachun wibo ronna makjiu, chalui di thiu-e chiubose, Zephaniah chapter 3 gu 17 gase ngao-e. Tingwang hai palung pom si-e, chunwi si-e, chalui di thiu-e, chiubo ronna makjiu, Tingwang haise manma si-e. Chiudi raokhaijiu bamme, niabo tajai, Deuteronomy 6 gu 15 ga. Kenkhe, naliuniu kakibo ratu kahum misai, RAPIU niu naliutu atungjiu pagu lungpom, naliu riga chami kum, wangkiujiu naliutu kam maha kam mine. Palamra naliu khuga bambo RAPIU Tingwang niu mikremaidungtu akat silakge, chiubo ramba ra manmai chiubo-e. Ephesamai 1 gu 4, 5 gadi raokhai-e. Haise raokhaibo si degu-lo, dechiu ramba ga rao. Tingwang haise pachun bamme, paningting bamme, wa marang khai-e. Ai chamaina niu marang khai kamak kha gadi de, paniu marang khai mi. Chiujiu, aliu chamaina niu marang mara, wangtang kamakbo di thiu-e. Marang khaliu chakali lan mibo di thiu-e. Chiudi yo, Tingwang ra, paniu marang khai mibo-e, marang wa machunbo bamme, marang khai-e, marang khaibo se pi tachui khai-e. Chiubo se, Isaiah, Ephesamai 1 gu 4, 5, chiubo si ngao-e. Tingwang niu kada paphi bam gasu aliutu kada khailu mibo-e, chiubo lad bamse. Aliu tangkum phui mibo-e, i tuhoira kenlan lakde. Katam-tambo, Tingwang gu rili phuikhang sai, Tingwang niu chamai kathiubo guse ngaopad san sune. Haiga haise pa chamai kathiubo jengniu-e. Aliu patu sisanjiu pakhuga mana wang sanlu raleng-e. Tingwang niu chamai kathiubo haise, ainiu khat khattu sibo kumjiu patu sisanlu raleng-e. Sigasu Tingwang haise chamai kumjiu pachun wisi khatdi sasi-e. Siniu aliu chamaina khat khat chun kam masa makra kambo kumjiu, Tingwang chun de kam masa makra leng jeng gasuniu aliu karam ra-e. Aliu puipiu, aliu kikhunmai ju kambo mira, aliu kamme. Sikumjiu Tingwang judi aliu kambo wi khaira-e. Sise dechiubo gulo, kalu dinmibo kumjiu, palen leng, palen lam, pazai leng, mai mikhui leng kambo sironna makjiu, aliu lungsing lamsu, aliu lung lamsu, Tingwang chunse pikambo wi khaibo lunlungse, aliu lung gasu parai rabo-e. Chiujiu sibo lunlungse lungleng khai, sise degasulo, patu sijiu, pacham majaijiu lungbo gasu wangbo-e. Pacham majaibo kachiubose pachamse dega bamlo, kachiubose wa kakiga makge. Pacham, pagu chamtan, pagu katikhai majai raleng kachiubose haiga bam mibo-e. Chiujiu, aliu Khrista tu lukhai lujiu, Bible ga raokhai bambo pacham majai sai, paniu aliutu kimkhai sune, paniu aliutu sigadi thoikhai sune. Tingwang haise chamai-e, mania makge, chiubodi aliu maningtao-e. Dinlujiu, dinlan bam bamme yo. Kheng kheng lujiu, kamkhai lan raleng, Tingwang leng kamkhai lan raleng, pipad lan raleng kachiubo sira aliu mangai mi-e, patu thon raleng kachiubo sira mangai mi-e. Chiu haigase, sikumbo lungchun sira, Tingwang haise mania makge. Amai, agu, awalang sui raleng bambo makge, chiubose aliu maningtao khe. Angam khat kamkhaira paju thiubo makge. Agu business thuikhaira, promotion daora, chakam daora, maiju thiubo si makge. Tingwang ra sisitu phui makge. Aliu lungsing lam kabambo situ phuibo-e. Exam pass thiura, exam suang wangsai, ari pamakjiu charaky taddi saosi la bamsu ma. Sisi makge, sisi makge. Chiudi pa Tingwang thiubo jengniu, patu chakhuang thiukhai kajibose, chakhuang thiukhai khe. Pa Tingwang thiubo don jengniu siniu, paleng tienkhai kajibose, aliu tienkhai khe. Patu sijiu pa nai kamchang, pon kamchang, tan chamjiu lungbo ringtingse lungkhe chiubo-e, sisitu pa luni-e. Pamadaibo thiujiu, Tingwang ra khenrang thiubo-e. Jiu, khenrang thiubo-e chiubora haiga dinbambo ramba God is independent. Mai khuga mangiu khai makge. Mai khuga depend thiujiu lung makge. Aira apui-apiu khuga, aria katira, wa awan leng mangiu khaijiu lung-e. Chiudi apui-apiu ra akhuga mangiu khai makge. Paliuniu tapi wangjiu, paliu namaidung khangtu makujiu lungbo-e. Tingwang haise mai khuga mangiu khai makge, para kadampao-e, da paphi bam masu bammibo-e, khatdi para tingtheng jeng bammirabo Rawang-e. Wahinatu paniu damkhai bibo-e. Aliu Tingwang khugasu, aliu khugasu Tingwang wade pageng ha-e. Aliu hade Tingwang ra chiu bammibo-e, bamdi bamjiujiu mirabo-e. Aliu bamjiu hajiu Tingwang tu wadi kam malai rabo, kam kali rabo ha-e. Delosai pa chara wang-e. Chiudi aliuniu, aliu Tingwang niu aliutu kam kali khaibo-e. Tingwang se, Tingwang thiura aliuniu wadi kamrabo ha-e. Ja, dinmibo tinglo lenjiu Tingwang ra Tingwang thiujiu bammibo-e. Aliuniu patu pi Tingwang thiukhaibo makge. Aliu chamaina ra, kalu dinmi kumjiu chamaina ra, mai khuga, katheng kadibo khuga, mangiu khaijiu lung-e, khatdi mangiu khai maksai lungsi lakge. Chiudi Tingwang ra aliu kum makge. Tingkam 17 gu 24, 25 gu ladbamse kenkhe. Tingkam 17, Acts chapter 17, verse 24, 25 ga. Kadihpiritu khatdi sibo lungga bambo mania hinatu damkhaibo Tingwang se tinggen khatdi kadih Rapiu-e, khatdi para chamainiu thiubo rakyga lung makge. 25, paleng machang kamakbo wakhatdi aliuniu pikhai silakge. Palamra paniu mai hinagu ringting khatdi mai hina situ, mai hina siu thira pikhaijiu bambo-e, chiu-e. Siniu Tingwang haisira khenrang thiubo-e. Aliu khuga pa mangiu khai makge. Aliuniu patiu, pakhuga mangiu khaibo sang. Aliuniu, aliura pakhuga mangiu khai makge sai, aliu lungsi lakge. Aliu pakhuga mangiu khai makge sai, aliu ringlu lakge. Khatdi tingtheng karing maleng, aliu hiuna leng pakhuga mangiu khai makge sai, aliu tingtheng karingbose daolu lakge. Tingtheng karingbo kachiubose pakhu Tingwang khuga surunang-e. Tingwang ra kali makge. Pa mangiuboga kali makbo ronna makjiu para kali daolakbo-e. Kali misai pase Tingwang thiu tamirabo-e. Chiudi para Tingwang chara rong gasu, chara wang thiubo don jeng gasuniu para kali makge, kali silakbo-e. Para pa-e. Tingwang niu wahina sikambo-e sai, pawan machang si bambo-e. Pa kali makge. Tingwang hai wi-e sai, pawan machang para wi bambo-e, wi bam rabo-e, pa kali makge. Tingwang ra pawan machang chamjiu bambo-e, pagu rili se kali makge. Kalu Tingwang ra mahiu-e, hiupuina-e, Tingwang tura ngaolu lakge, chiujiu aliu phuikhang mibose sise kali makge. Tathoilui 102 gu paren 25 ganiu 27 ga raokhai-e. Da, nangniu kadih damkhai mibo-e, khatdi naben siakniu tinggen hai damkhaibo-e. Paliura, chiubora pagu gandam ra ha mirabo-e, chiudi nangra bamrabo-e. Paliura chaphai tani kumjiu mareng mirabo-e, chaphai tani kum paliutu gaothon mirabo-e, siga paliutu ngaota mirabo-e. Paren 27 gase, chiudi nangra tingtheng palun bamrabo-e, khatdi naringtingse pamaleng thiu makge. Chiu-e. Tingwang haisira kali makge. Malakai 3 gu 6 ga, Ira, I hai Rapiu-e, siniu Ira kali makge, chiu-e. Pagu gandam kathiubo chamaina ra kalibo-e, pawan khatleng ronna lungwang khaibo-e. Tingwang ra kali makge, halan lakbo-e. Da tingtheng suang masu bam mibo-e, tingtheng jeng pa bam mirabo-e. Danai Women Society gu picnic ga, aliu gu resource person khugasu, aliu chamaina thiujiu, nkiujiu, panao pakina thiujiu, khat khat gu kasunbo bam kamme kathiubo si, si-e chiubo aliu chiulu-e. Chiuboga pawan katheng naopui naopiu thiu bamde, khat khattu si kung-e. Dekamjiu, nakhat nakhat gu agu mood, chun amang wi sai, chun wi di, amang sa sai, aju tamiu di, ai chamaina sichiu-e. Chiudi, khat khat, naopui naopiu thiujiu sune tampe tampe, tambo tampe thiu wang katangde, khat khattu si kamlu lakge. Achiu maksai khat khattu si makjiu, si min makjiu lung-e. Dekamjiu ai chamaina ra aliu gu rili, aliu gu lulung kali-e. Chiudi Tingwang ra kali makge. Bible ga paracham, pagu chamtan, raokhai bambo gasu para wadi kali makge. Siniu chamaina tu sibo suang Tingwang tu si malabo-e. Maoju mi ma. Da, si sui katang ra. Tingwang niu pi si suikhai si raleng, aliutu pi sikhaibo katang ra. Tingwang tu si raleng jeng gasuniu malabo-e. Tingwang ra wi-e. Kali makge. O, sinapiu ra wi-e. Nakhat lungpom thiujiu kali mase bamme. Tingwang ra kali makge. Siniu palam khailan ga phuijiu aliu patu kampad kamu daolakbo-e. Pakhuga ra masan siakbo-e. Raokhai mibo-e. Sise kali lan lakge. Aliu pacham, pagu chamtan ken kamak jeng-e. Kensai Tingwang haise saolo, Tingwang haisira kali makge, kachiubo se si mirabo-e. Kanambo thiujiu thainai leng, pasaraoboga Tingwang ra wi-e. Maipui maidung khang lui chiujiu maningtaojiu bamme, Tingwang ra wi-e chiubo luise. Tingwang gu kawibo haise wi tathuibo-e. Aliu chamaina, o, sibo pui ra wi-e, sibo piu ra wi-e, chiujiu wi tathui makge. Sinapiu gu kawibo se, sinapui mai khangkhat lengra wi mak wang khe di sui-e. Anao se alengra withubo pui de, chiudi mai lengra sichiu mak wang wi-e. Nana se, papui papiu lengra, nalengra, kungthubo withubo na thiu wang wi-e. Chiudi mai leng thiujiura, tania thubo, thiusa thubo na thiu wang wi-e. Ja, chiudi Tingwang gu kawibo haisira wi tathuibo-e, wi kambo-e. Pakhuga wa kaki wi kamakbo chiubo hai-e. Wa aijiu matai, chiumaksai chaban wa sugar KG 8-e. Sikumjiu kawibo gu madad haise, Tingwang gu kawibo hainiu madadbo-e. Luke 18 gu 19 ga, Jesu niu din-e, mai khatdi kawibo ha-e, Tingwang ronna-e wibo chiu-e. Haiga, Jesu haise chamai thiujiu, lungwang masai thiujiu, athu kawibo piu chiujiu ku makne. Ira kawibo makge. Chiujiu pa chamai lun thiujiu, chamai thiujiu lungwang masai suijiu, mipum thiujiu lungwang masai suijiu dinbo-e. Chiudi Tingwang ronna kawibo-e, Apiu Tingwang ronna kawibo-e, chiujiu Jesu niu dinbo-e. Hainiu dinbora kawibo chiubo haise Tingwang khugasu-e, khatdi Tingwang khugasu ronna-e, kawibo chiubo haise Tingwang si-e chiubo-e. Agu kawibo hina namasuangga tadkeng khaine, chiujiu Tingwang niu Mose khuga kalu tadpadbo Exodus 33 gu ladbam gase aliu dintao mi. Chiujiu sibo Tingwang niu Mose khuga pagu kawibo lenkhaibo se degu lo. Sibo Bible bam phuikhangjiu tadpadbo kalu 33 ga lenkhaine chiubo-e. Chiujiu tadpadbo 34bo gase phuisai, para thiujiu paren 6, 7 gase de, Tingwang gu kawibo se degu gulo chiubo se raokhaijiu bamme. Thainai keng kam makjiu bam tadi kasia chiujiu aliu dintao khainibo sai, Tingwang gu kawibo haisira lungsasibo, pagu lungsiat, pamalan thiu makbo, gracious kathiubo chiubo se, pom nuang makbo, pakhuga khengsibo bamse. Sigasu Tingwang haise chamchangbo, kuak khaisibo, khatdi katamtambo chiubo si-e, Tingwang gu kawibo chiubo haise. James 1 gu, chapter 1 gu 17 gase, kawibo khatdi tathuibo kalen hina Tingwang khugasu wangbo-e chiujiu raokhai-e. Kawibo khatdi tathuibo kalen hina haise Tingwang khugasu wangbo-e. Tingwang haisira wibo-e, wi tathuibo-e. Tingwang gu kawibo haisiniu, kawibo gu, Tingwang gu kawibo haisiniu wahina kawibo kachiubo haisitu madadbo-e. Chiusai aliu, Tingwang haise wi-e. Chiusai aliu khuga dekamjiu chariubo, chiumaksai mara thiuniubo, chunsa jengsabo wangjiulo chiubo aliu makum bamlu wi-e ja. Chiujiu aliu nakhatniu phuipeng mine. Kadihpiriga chariu magenthiubo, chiumaksai kabobo kachiubo haise, da paphi bamga aliu paope Adam nai Eve nuan jengkhaibo gasuniu, nuan chiubo hai wangkhai mibo gasu, kadihpiri haise katamiubo, kataniabo, kahiambo, kadihga aliu lungbo tu jeng gasuniu aliu khuga sibo gu zairiang se wangjiu, sibo hina damse aliu lengtaojiu bambo-e kachiubo si dinpeng mibo-e. Chiujiu Tingwang chiubo lamga haise aliu akhuga chariu magenthiubo wangsai, achun tang makbo bamsai, Tingwang nang bamma, maksai Tingwang tu ai challenge thiubo kachiubo haiside, amun ga pad makjiu bam tade, alungga bammi-e. Tingwang pageng ha-e, Tingwang ha-e, chiubose akhuga, alungchun ga, agu makum khaiga padmibose ha bammi-e. Sisise aliu mangaibojiu sichiu rabo makge. Tingwang ra Tingwang-e, aliu chamai ra chamai-e, pagu gandam-e. Aliu namaidung khangniu apui-apiu tu lungpomjiu, natu dekamle lungwang khaibo chiubo maniu di habo makge. Apui-apiu tu kiambo habo makge. Chiusise, nang tuhoi papui papiu thiulujiu, sibose tuhoi makum matailo. Nanah niu natu sichiu sai nang degu maninglo. Sibo gu question se, sibo gu maniu khai se, Tingwang khuga aliu maniu matai-e. Tingwang tu aliuniu degu maniu karabo bamjiulo. Tingwang yo, atu lungsa khailo, atu nkha khailo. Aringting nakhuga pingut khai-e chiubo makjiu, Tingwang khuga, Tingwang tu aliuniu degu maniu karabo bamjiulo. Tathoilui 139 gu kanambo ladbamse, Tingwang yo, Tingwang niu paphi bang sidi chiulo, Tingwang yo, nangniu atu damkhaibo-e, nangniu atu sikamjiu bambo-e, kanam gase, alungchun pakhiangna nang sikhailo. Kasabo, kam maji khairabo bamsai, kam maji khailo chiujiu Tathoilui karao niu rao-e. Kanambo ladbam thiujiu, Tingwang tu dechiu aliu silu ralo. Pa hai hiuna-e, pa hai chamai di-e. Siniu aliu pakhuga mana wangjiu paolubo-e, aliugu chariu paokhai lubo-e. Pa aliutu kengkak khai sune. Karai tingga kumjiu, aliu phuipeng kamibo phui malanjiu, phaimiu kakungdung niu aliutu paokhaibo tinse sikumjiu paokhai lak mide. Chakhuan ngao kamakbo khuan kumjiu sen wang lak mide. Chiudi aliuniu pakhuga paokhaiboga, pakhuga maniuboga, aliutu kengkak khai karabo chiubose haiga bam mibo-e. Para henrang thiubo-e. Aliura pakhuga mangiu khaijiu lungrabo-e. Para kali lan lakge, kali silakbo-e. Siniu patu malum wibo-e. Pagu ladriat hinadi kali lan lakge, tathui khai sangjiu rabo-e. Aliu phuipeng mibo, paniu raokhai kamibo, pamun gasu pad kamibo ladkeng hinase matha khai mi lakge. Pi wangtang khai sangjing rabo-e chiubo-e. Isaiah 55 gu ladbamse. Dejeng nilo, palamra para kali lan makbo-e, kali lan lakge. Para wibo-e, kawibo chiubose pakhu gasu-e. Kawibo chiubose patu sibo gasu ronna aliu silune. Pagu kawibo aliboga aliu khuga kawibo wangsune. Aliu chamaina gu kawibo tu alisai, sise kawibo makge. Chiudi Tingwang gu kawibo, pagu chalungsa sibo, pagu kamajibo, pagu khengsibo, pagu chamchambo, pagu kuakkhai sibo situ aliboga aliu khuga kawibose wangsune. Hai hina haise naleng de chiulo. Tingwang gu rili lamga nking khai lujiu, Tingwang nanai kaga, Tingwang anai kaga, aliu degu phui katin rabo, degu kamaji rabo bamlo. Tingwang khuga aliu mana wangsanjiu, Tingwang tu sisanjiu, malumbo ringting haise pawat lungpadjiu lunglu raleng aliu matan khe, karam khe, chiukhai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhai thiu milo.